cowok. Kalau cowok lah, cowok dia. Oh, untuk mertuanya, Pak. Untuk mertuanya. Iya. Cewek apa cowok? Oh, cewek. Cewek. Nah, kalau cewek tu masih muda, begitu dua ekor lato-lato dia. Mano tadi menang ni? Lupo aku menang. Kamu dak lain ni tadi. Koyak ke dikit tadi ni. Koyak ni? Oh, itu. Berarti kalau koyak ni, cabe. Yakin, Bos? Yakin. Bosen makan nasi hari ni. Ini dulu no musuhnya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kan nanti dia berlangganan ke toko, kena bawa baru ini. Oh, yang kecil itu daging jugo, mana, eh? Yang sedang ini. Ya. Ya? Daging cincang. Yang cincang, mau, mantap. Banyak ni, 10.000. Isi daging, isi telok. Ah, nak beramal Pak D ni berjualan. Mana telok ni? Nah, ini tak telok ni. Telok ni. Telok. A9102. A9102. Nah, ini mendesaknya ni. Isi daging. Kenyang jugo makan ni. Yang tu lagi ni. Jam 1, jam 2 lah, pedih lagi perut.